Ring rahina Buda Wage Merakih, upacara Tawur Agung Pedanan kamargiang ring Pura Dalem Alas Arum, Desa Pakraman Batuan, Sukawati, Gianyar. Upacara puniki pinaka dudonan karya agung padudusan agung, mamungkah, ngenteg linggih, mupuk pedagingan, ngusaba dalem ring pura irika. Manut Klian Ageng Pura Dalem Alas Arum Desa Batuan I Wayan Murdana, Pura Dalem Alas Arum kaempon krama Desa Pakraman Batuan sane mawit saking 11 banjar. Kutus banjar wenten ring Batuan miwah tigang banjar adat sane tiosan wenten ring Desa Pakraman Sukawati, antuk pangempon domas 34 KK. Pawangunan pura sampun kalaksanayang saking warsa 2012, saha pura sane kabecikang minakadi palinggih miwah bale gong sane nelasang prabea 1,2 miliar rupiah. Sasampun puput pamargin pawangunan kamargiang upacara karya agung mamungkah padudusan ngenteg linggih miwah mupuk pedagingan. Prabea sane katelasang ring pamargin upacara puniki 1,8 miliar rupiah. Prabea pawangunan pamecikan pura wiadin prabea karya ngenteg linggih mawit saking urunan krama, wantuan pamrintah, subsidi LPD, saha punia saking krama. Sadurung pamargin karya taler kalaksanayang ngaben masal. Perencanaan puniki dari pembangunan fisik kantos karya puniki titiang sampun kedabdab saking tahun 2012 puniki, 5 tahun sane sampun lintang puniki. Nah, duaning punika 3 tahun, 2 tahun setelah jalan pembangunan fisik sehingga dados pembentukan perencanaan daripada karya. Prawartaka karya I Wayan Marta maosang, ring rahina Buda Cemeng Merakih, daweg dibi kamargiang upacara Tawur Agung Pedanan, antuk tetujon nyuciang palemahan pura saha nyomia buta kala. Tawur Agung Pedanan kapuput pitung diri sulinggih. Napi pun dagingan benjangan antuk kraman titiang nika yang akan terjadi sapunika, mugi-mugi puniki antuk karya sakadi mangkin puniki pedanan taler mapica puniki, pedana majeng ring prajana kabeh puniki, naga mangdane prasida puniki, kabajang kungkur puniki, katiru antuk krama duene makasami sapunika. Rikanjekan baktine majeng ring Ida Sang Hyang Widi sane sampun becik, ngangsan becikan, pasuka duka ring pakraman puniki sane sampun becik, ngangsan raketan, pisanan puniki uratian terhadap alam lingkungan sekitar sapunika. Makudang-kudang wewalian ngramianin pamargin karya inggian sesolahan gambuh, baris gede, topeng, tari rejang renteng, tegep antuk tetabuhan. Pamargin ipun ramia pisan santukan kamiletin panyatusan pamilet saking 11 banjar ring Desa Pakraman Batuan. Wakil Bupati Gianyar Made Mahayastra taler ngrauhin pamargin Tawur Agung Pedanan. Ring galahe punika kasukserahang punia majeng prawartaka karya. Pucak karya ring Pura Dalem Alas Arum kamargiang ring rahina Anggara Kliwon Tambir tanggal 25 Desember warsa 2017. Winata, Bali TV.